Yah, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita sereta selamat beperindang ba Panggau Pengingat Channel ke ngalih hari tu. Nyadi tu kedua kali aku datai ba Panggau Pengingat sehari tu. Nyadi dipelaba ka aku. Angka tu ke penudi iya ke sehari tu. Tang meda baka enti bisi agi ulih legi angka ga aku ulih ngenatai tauka nampung baru cherita ke udah bisi dikenatai ka aku nya. Tang aku enda nambah ke cherita laban aku empai ngiga cherita ke pandak-pandak ke kena aku nyelepak baka cherita antu ke selalu ditanya dikerindu kita. Lalu bedau milih aku dia bisi meh nya dia tang bedau dipilih aku empai de pelajar ka aku dulu deh jalai iya. Nyadi enti enda de pelajar ke dulu pedih kitai ka becerita legi nya munyi ke macha kertas nya macha surat jalai tuang ngenatai ke cerita enda entu ka nyadi. Ari nya sebedau becerita jalai cerita ka de pelajar ke dulu ngambi tuan nyamai nusi ne pia kita. Aa nya kebuah engku tu dinga kita enda munyi ke macha laban utai nya de de pelajar ka aku dulu udah ku macha bekeni ku gaya aku ka ngenatai ka. Iya pulai ngagai cherita ke deka dikenatai ka aku ngagai kita ke ngalih hari tu peninga nyadi penatai aku ke dua kali sehari tu ka nampung ke kita cherita aki meh tu neh. Aki kitai punga tauka anyut, iya bedau ngena nama anyut eh ditu. Ke ba tusun ke semilan. Nyadi tusun ke lapan nyin kemari kitai sama bela ninga bala sida punga sebakih laban ka nemu-nemu orang ke rumah Chabok sigi agi ka ngemai sida iya enggau rumah Igang enti nurun ngayau. Nyadi sida tu ngelari kediri ba kampung nyeliah diri laban udah nemu pengering diri empu enggau kebal ke bisi ba sida iya nadai agi diatu. Nyadi enti sida debai orang nya enggau orang nya sida iya sigi enda iya mati enti nadai nasib bisi bulih pemedih. Ari nya sida iya kenu ko cherita nyu ngelalai kediri ngerari kediri sebelah kampung. Nyadi utai ke nyadi ba sida tu empa pengelama udah di kampung semina bisi nyadi ba pungga aja. Nyadi sida bala pungga ke bukai empat iko nya lalu nadai nemu utai agi baka selama pengering tulang tulang makai asi nadai agi kebal nadai agi liat sida empat nya. Kenu ko cherita pungga enda menemu kerembu benemu nya liat nemu nya enda iya udah ke de bibat enggau jangkam bulan nya. Tang bejangkam bulan bisi madah ke iya mensia ke baruh hari tu engka nadai telaban ke iya. Nya aja utai pesan jangkam bulan. Nadai madah ke punga tu liat. Pia deh ko utai ke dipadah ke jangkam bulan. Nyadi kenu ko cherita laban punga tu ke ukai orang tuai deh. Enda iya nemu sapa jangkam bulan nya sigi dikira iya antu meh nya deh. Laban kebuah iya enda nemu meri iya ngumbai nya antu. Jangkam bulan nya tak nemu lesap. Sekejap aja mata iya ilap mimit. Maya iya ke mulai kediri jangkam bulan lalu nadai dipeda iya. Nya meh ngumbai nya antu agi ga tubuh orang nya besai iya ga chelum dipeda iya nya. Nyadi antu meh nya ku iya. Nyadi iya nya tadi nadai madah ka cherita nama-nama ngagai bala bakih ke empat iko nya. Nyadi kenu ko cherita, laban sida nya empai bisi runding ka pulai ke rumah. Sida iya agi diau ba kampung ke nya. Nyadi sekali tu jangkam bulan tu lalu ka begulai enggau sida nya enda ibuh bepechah agi kitai. Pia deh ku jangkam bulan laban jangkam bulan tu ka nangi-nangi ka enggai ke bisi utai bukai ka legi. Nya kebuah jangkam bulan tu lalu ka ngemai sida nya begulai nyumpit. Ngiga utai ke dempa sida ba kampung dia meh. Kenu ku cherita maya sida iya ke nyumpit begulai tu tak enda berasai sida iya tak meda jugam tak benung betiki ke manyi ba pun tapang. Kenu ku cherita. Nyadi maya jugam nya ke niki manyi sida tu bisi meda meda jugam nya terubah iya niki. Nyadi terubah jugam nya niki jugam nya bisi ngemai siti papung kayu ditinggal ke iya ba pun tapang nya. Udah nya baru jugam nya niki kenu ku cherita. Nyadi nama deh maya jugam nya ke niki ke atas papung kayu enti tadi lalu dep perati ke lipa. Lipa lalu belanda ngagai pun pun tapang ke tiki jugam tadi kenu ku cherita. Nyadi maya nya. Lipa nya engka kena nemu ge utai teda mik iya meh papung kayu ke dibai jugam ke niki pun tapang tadi tetumpu iya pun tapang kenu ko cherita. Dia meh lipa tu lalu bejako. Nyadi kenu ko cherita maya nya utai ke dikejako ke lipa dedinga sida iya. Udah gagah dek taban ke aku pia dek ko lipa nya. Iya ke numpu bandil tapang nya tadi. Kenyit sida. Empat nya tadi deh. Anyat, Lutak, Giang enggau Pungga. Ninga Lipa tak madah udah gagah ne taban ke aku pia deh ku iya. Sapa ke ngempu gagah pia deh ku ati. Tak enda lama udah Lipa ke munyi nya, Lipa enti lalu belanda rari, iya pa lalu madah ngemai kaban iya nya lari kenu ko. Lari kitai pia ko udah ke nyebut nya. Nyadi sida empat nya empai lari ninga Lipa nya tak ngasuh lari mata sida iya agi tekenyit tepelut nama utai ke kelari pun enda enda temu. Nyadi sida iya agi bediri. Baka ke nyu telengap deh sida empat enda nemu utai ke kelari kelipa. Sekali meta beduduk merejuk ah. Jugam nya ari ari tapang nya tadi deh enda nurun peda kita. Pemangah jugam nya. Sei jugam nya kenu ku cherita. Merejuk ari iya ke niki nya tadi. Dia mia lalu. Ngagai sida nya kenu ku cherita nyadi Anyat, Lutak, Giang enggau Punga laban ke tengenyit ninga teberentum jugam nya ari atas deh labuh labuh mih kenu ku sida iya. Sida iya meda jugam angkat lalu ka baka ka nekam sida sida iya dia Anyat, Lutak, Giang lalu ngelari ke empu nyadi Punga tu. Dudi enda enda nama tu enda sempat lari punga enta deh. Jugam pelalu engkechit ngagai punga kia kenu ko cherita. Engkechit jugam ngagai punga kia tadi iya perlu nangkap punga. Punga ke nadai nemu utai. Nya ke tangkap iya. Tang laban punga tu kena segi amat tegal punga tu. Kering punga. Nyadi kenu ko cherita Anyat Lutak enggau Giang tadi udah nitih ke Lipa tang Lipa nyu udah jauh agi. Nyadi Jugam nya tadi lalu berekak enggau punga. Nya nama deh dikira punga nya tadi Jugam nya kada apai tuai ke berekak aku kemari pia deh ku iya. Tang berat asai Jugam nya. Maya ke ngering diri ke nepa nya tang maya dikusai ke pungga lembung ga iya. Kenu ko cherita. Nyadi nama deh iya ke ngeramak tudah pungga kenu ko cherita. Enti pungga tu agi baka isi iya ke tubuh kitai tu amat techarik perut lengan pungga nya tangkap jugam nya deh keramak nya. Tang meh isi pungga. Ke ditangkap jugam nya tak rajai-rajai aja baka ke. Bekau keramak bekau garuk neh. Baka nya aja bekau iya. Tak enda telih bunga tu. Kenu ku cherita maya jugam iya ke nangkap. Nyadi maya nya bendar lama jugam nadai entu ka ngeleka ke iya neh. Tang meda baka nya punga kena liat tetangkap punga jugam nya. Ba kaki belakang iya, tergantung punga. Punga enda menyadang diri ulih ngantung nya. Ukai main pemesai jugam nya. Enti dibandingka tubuh jugam nya ukai mesai punga, besai agi. Besai tubuh jugam nya. Tang meh tak lempung dek tangkap jugam ba tetangkap punga ba kaki belakang. Kenu ku cherita lalu dayun ke punga. Kelebak ke baruh kin. Sepiak ukai kelebak tunga pengerari sida bakih iya nya tadi. Tayun ke sepiak kin. Peda jugam nya nadai entu munyi kenu ko cherita. Nyadi lama pungga mending ke jugam nya mati ke enda jugam nya pia ne. Tak jugam tak nadai tentu munyi. Nyadi enda lama udah nya jugam jugam nya lalu bisi dinga iya. Nyu ruap-ruap munyi. Ooh enda mati jugam tadi amat pama jugam nya. Pia deh ku punga. Kada enda iya ke bibat enggau aku ari nya kemari nya deh jugam nya. Pia deh ku punga. Nyadi kenu ku cherita ninga jugam nya tak ruap-ruap tang jugam enda mansang kiya agi. Kenu ku cherita jugam lalu. Ngerari ke ruap rari ari endur nya nya naka pemendar alih ka ngulih ke manyi ba tapang tadi. Tang menyu nikal nyu merejuk ari atas laban udah ninga lipa ke nyebut gagah iya taban ke. Nyadi meda baka nya kenu ku cherita dia meh Pungga lalu nitih ke sida empat nya tadi. Lipa nya udah jauh. Tang taja pelipa udah jauh ngerari kediri. Iya meda jugam nya nadai ngagai agi. Iya ngetu. Nyadi maya ke ngetu dia meh lalu betemu enggau Anyat, Lutak enggau Giang laban nya ke nitih ke iya ti dudi ari iya. Nyadi meda sida tiga nya bisi bah ni pungga deh. Nama mati pungga nya enti nya jamah jugam din. Pia deh ko Lipa. Lapa agi anak ngerari kediri enda enggau kita tiga lari. Aku udah ngemai lari udah madah kita. Iya jugam ke mesai nya enti iya ngeramak enda ngalau kitai. Pia deh ko Lipa tadi enda iya ka ngalau si keramak tempa iya nya mati punga nya. Aram kitai nikal kin baru ngabas punga nya. Pia deh ko Lipa angka nya udah dempa jugam. Iya deh ko nya tadi enggai ni nyeta rari ngasa amat. Laban iya ngira meri rari ngasa amat laban iya udah ngemai rari dikira iya sida empat nya tentu lari nitih ke iya tang meh pungga nadai ne peda datai sertai enggau anyat lutak enggau giang. Kumbai iya pungga nya agi ba jugam din nya udah jamah jugam. Nyadi nikal sida empai entu jauh sida nikal. Dinga nyawa pungga ngangau sida. Hei! Dini kita empat? Nama te kelari kita? Pia deh ku Pungga. Sida iya lalu tekenyit. Ninga Pungga tak bisi neh ba iya meh nya. Enda Pungga nya mati. Pia deh ko. Au bisi Pungga ba iya meh nya. Enti nya mati naka penusah kitai tu. Ku jaku kitai ka ngelari kediri ari mati kebuah ke enggai dibai orang ngayau. Negi nyu mati ga laban jugam. Nyu baka ke jai amat mati laban jugam nyu ukai baka kitai mati ngayau. Ti kitai mati ngayau kumbai orang berani kitai. Ti mati laban jugam kumbai orang nadai tegal nadai tulang sekali kitai. Pia deh ko Lipa tadi bejaku enggau sida iya. Nyadi kenu ko cherita sida nya tadi bedau ka mulai kediri ke rumah tang sida iya enggai diau ba Langkau ke digaga sida endur sida ngenduh keterubah nya. Nyadi sida iya ngaga langkau ba endur bukai. Empai ka sida pulai ke rumah laban sida ngira orang ke rumah Chabok enggau rumah Igan nya sigi agi ngiga sega agi empai temu sida iya. Pia deh ko enda sida nyeka ngayau kediri aja sentu ngemai kitai. Iya deh ko. Runding sida lima tu. Amat sida lima tu manah enda runding enggau pangan diri enda entu ka ninggal pangan diri ga sida tu. Kenu ko cherita. Nyadi sida iya ngaga utai kenu ngenduh dia jelu empai bulih sida jelu ke nempa sida iya kenu ko. Nyadi nama deh lemai nya laban sida ke nyudah kiruh enda rari ke jugam nya. Kengka utai ke bisi nama utai ke bisi nempa sida sumpit sida iya enti bisi meda tupai engkerabai semua utai nya tau disumpit magang burung ke nya ba kampung enda tusah utai ke nya bisi aja. Orang kelia landik enda ga nyumpit neh. Nadai entu salah enda sumpit re tu. Aku berati berati ke orang laban kami serumah mayuh orang ke landik nyumpit pandai sida tu nyelinting. Nyadi aku bisi nguji. Enggau orang nyumpit ku nya tak jauh endar ngaku pawi sumpit aku deh. Ko jaku betul meh selinting tang meh enda kia ke empa iya. Nya nyadi orang ke tuai tuai nya deh enti ngesuh ke sumpit enggau leka tanah kami nguji nguji laban enti maya bisi pengerami semua ngaga pekit baka nya deh. Orang ke tuai ke bisi nulung neh tudah ke tuai. Nyadi kitai ke lansik agi mata tau. Nadai numul maya nya. Alit ndai ati ku enda pia ku kita pengelandik orang kelia enggau kitai ke diatu nyumpit. Kesuh sida iya balat semetap ah tai kena utai ke selinting nya. Kitai temepik munyi sida semetap pemalat kesuh ida iya. Nya enda sama anang deh. Bela ngena sumpit siti nya nya enda ngerakal nya. Bela sumpit siti kena. Eh. Nya ku nemu banding sumpit orang ke sigi pandai balat ke suah enda bakang kitai. Nyadi nyu pulai ngagai cherita tu tadi kenu ku cherita sida tu udah bisi bulih tupai ngerabak bulih jelu uhh bulih burung sida lalu ngidup api pia mega sida lalu begaga ke langkau dia. Ukai ita langkau manah gaga sekali tu laban sida nyudah lama kira ngambi ke menua tiga hari da meh endur sida ka mulai kediri. Enti sida nyamat ka ngayau udah nurun sida iya. Pia deka runding iya. Nyadi maya sida ke betunu ke utai ke ulih sida nyumpit dia Lipa lalu madah ke sida iya nemu kita guna kayu iya ke dambi aku tu. Pia deka Lipa. Iya kapa nya kena ngidup api. Mayuh kayu tu kena ngidup api pia deka anyat. Neh. Nya kita tu kurang berandau enggau orang tuai pia deka lipa. Kitai enda tau enda ngulihka penemu ari orang ke tuai, orang ke dulu agi makai garam ari kitai. Penemu sida iya jauh dalam ari kitai tu. Nyadi enti kitai enda belajarka utai ke baka nya, enda meh kitai nemu. Aku tu bisi udah ninga niang aki kami besebut ke utai baka nya suba. Mayuh utai diguna pia deka. Udok enti nyemerai ai sebedau ngelayang ai sungai nya iya sigi manggum kayu. Nyadi kayu ke dipanggum nya datai seberai sigi ditinggal ke iya. Nyadi kayu nya tau debai dik tang ukai kena nama ke temenga baya. Enti dik nurun kai. Dik ngemai kayu nya, dik enda nempa baya. Pia deh ko Lipa ngajar tu utai ke dipadah ke niang aki kami. Nyadi jugam tu nyau nasib ukai semua kitai bisi tepeda ke utai ke beketu. Mayuh kitai meda jugam benung ngulih ke manyi de puchuk kayu de puchuk tapang kala meda tang kitai enda kala meda iya. Ngemai kayu. Nyadi jugam sebedau iya niki manyi ba pun ba puchuk tapang iya sigi bisi ngemai siti papung kayu ditinggal ke iya ba pun tapang dia sebedau iya niki. Nyadi papung kayu ke dibai jugam nya enti dek meda iya ngemai nya manggum nya leka ke dia awak ke dek jugam nya niki. Udah iya niki dik lalu enchuri kayu iya ke debai iya nya tadi. Nyadi enti iya ninga dik madah nempu ngambi nya iya sigi ngagai dik tang jarang iya tegagai ke dik enti dik udah ngemai nya laban nya meh gagah jugam nya. Nyadi gagah iya nya. Depadah ke dek, ga dek mesti ka numpu kayu ke endur niki nya madah ke udah gagah dek taban ke aku. Pia ku jaku dek. Nyadi dek ka kering baka jugam. Pia dek ku Lipa. Nya kebuah aku ngemai kita lari. Jugam nya sigi enda tegagai kitai laban gagah udah dambi aku tu. Pia dek ku Lipa. Nyadi tu kumbai kitai gagah jugam. Pia deh ko Lipa ngajar sida. Apu. Anti bekenya. Bagi meh. Ngambi kitai bela ambik nya. Pia deh ko. Anyat, Lutak enggau Giang nyadi punga tu enda bejako kenu ko cherita. Nyadi meda punga te enda bejako dia me Lipa lalu madah. Tu sigi ka dibagi ku enggau bala kitai sebuat. Ngambi kitai bela bisi ngembuan utai ke begitu. Nyadi kena kitai begulai enggau orang enda entu malu endal ga kitai. Enti iya mensia ngapa tulang makai asi. Angka jauh kitai nyulut enti kitai ngena tu. Pia deh ko Lipa ngajar bala madah ngagai bala bakih ke empat iko enggau bepunga meh dia. Punga enda munyi manah nasib nya enti bekenya deh. Nya aja saut punga kira untung meh dek bisi ngempu te nya bisi bulih te nya. Kami tu laba ke nadai nemu te ke bekenya pia deh ko punga tu kira untung dek meh nya. Enda iya ukai untung aku aja. Pia deh ko Lipa. Aku ke ngambi tu ka dibagi bala kitai nya. Kitai udah begulai nya meh mati idup tentang tungkup kitai ke begulai. Semua utai ke ulih kitai ukai semina jelu utai ke nempa aja dibagi. Nama utai ke bisi dikembuan bagi magang. Pia deh ko Lipa nyadi kenu ku cherita Lipa tadi lalu bela nyempial ke papung kayu nya tadi beri ngagai anyat. Beri ngagai lutak Giang lalu pia mega diberi iya ngagai Lipa. Eh. Enda ibuh aku. Pia deh ko. Punga au beri ngagai punga deh. Enda ibuh meh aku. Ka meda engkita nya dulu. Ante nya amat. Ka ga. Tang ante nya bula nya ngibun papung kayu repuk kayu ngapa baka nya. Nadai entu guna ga. Ketawa ku orang ti ngemai utai baka nya. Kena ngidup api enda ke nya tau. Pia deh ku punga nundi sida empat iya. Punga tu ukai enggai ukai semua nama kasih sida empat nibuh bagi meh. Kita empat pia ne ko. Nya nyadi utai nya mayuh kasih pan orang nya ke meri ambi aja enti iya kitai. Tang punga enda iya ngasai kediri udah bisi ngia nya. Jugam ukai main pemesai tedayun ke iya. Jauh enda pelanting semina jugam nya enda mati kenu ko. Nyadi maya nya sida iya udah dibagi ke lipa kayu gagah jugam kenu ko cherita. Nyadi sida iya bela nyempiar ke sirat diri empu kena sida mungkus kayu nya tadi lalu tanchang ke ba punggung. Nyadi kayu nya tadi umai iya pemesai bisi mesai lengan. Nyadi nyu dibagi sida iya empat. Neh. Kenu ko ngelipa mayuh meh. Ngelipa nya. Punga laban ke enggai. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida iya bela ka nguji-nguji ke gagah nya. Amat ke enda utai tu. Pia deh ko. Nyadi nama deh maya sida iya ke udah bebagi ke utai nya tadi sida iya bedau sida iya makai utai ke ditunu sida nya udah mansau bedau makai laban keran ka nguji ke gagah jugam nya kenu ku iya ke diberi lipa taban ke lipa deh. Nyadi maya nya sida iya nguji nguji ba pun kayu ke sebelah nya ke bisi peda peda kayu ke rebah tauka pungu pungu ke labuh katung katung sida iya nadai ga asai. Huh pia ne ko utai ke bai unggal lipa tu kitai nyu ka enda engka utai nya ngasi dikena tu nadai ga tu neh agi baka tulang ngelama tu deh pia deh ko. Sida tu tadi kenu ko cherita. Nyadi nyau ke puas sida ke uji uji ke utai nya tang utai nya tak nadai bisi ubah ba sida. Nyadi punga lalu ketawa. Heh berasai ba kita empat laban akih lipa. Akih lipa ukai ne pintar nya ka betundi. Pia deh ko punga. Kita empat bai nangkin lumpung kayu betundi iya neh sepi asai kita. Lipa nya sapa anak ngelala sigi orang ka betundi. Tangkin meh bai pulai. Enti kitai mulai ke empu aaa lusa pulai kitai awak ke orang meda utai ke rajut kita empat pia deh ko punga nundi sida. Nyadi taja utai nya enda bisa kenu ko cherita sida empat nya tadi sigi enda ngeleka ke utai laban nya udah ditanchang enggau sempia sirat deh sirat sida charik sida utai sirat deh belit. Balut enggau nya lalu tanchang baka rajut nya ba punggung iya. Enda dibuka nya. Engka nya tau amat kini. Engka nya pia ko. Nyadi kenu ko cherita ngelipa besai agi nyadi ngan sida tiga iya ajat anyat lutak enggau giang. Sama-sama bela sama beri pemesai. Pungga aja meh enggai. Nyadi maya nya sida iya lalu makai udah temu nguji ke utai nya. Utai nya nadai nadai ngasi meh nya. Kenu ku cherita gagah jugam. Nyeh unggal lipa tan nemu kediri becherita kitai. Utai dep padah kaki iya meh gagah jugam meh. Pia deh ko. Kitai tu gagah kitai empu tan nadai peda gagah jugam tu. Pia deh ko. Nyadi. Kenu ku cherita, sida iya makai utai ke tunu nya tadi. Udah sida iya makai, ari penyeumbas iya, sida lalu ngali ngali kediri. Kenu ku cherita. Nyadi gali sida iya nadai nama-nama, nadai mimpi, nadai semua. Laban orang ke ngambi gagah jugam beketu. Sigi nadai mimpi. Tu ukai deh tulung jugam tu. Baka deh enchuri pengering ari jugam. Ha baka nya tu. Nyadi jugam nya tadi udah kurang penegal iya laban gagah udah dami deh. Ukai deh tulung iya. Orang tu ngena gagah jugam aja. Nyadi orang ke tulung jugam nya orang ke beyang ke jugam ti maya bisi orang bisi charut semua kangau ke jugam datai. Ha pia ku nya orang tulung jugam. Nyadi sida tu enda tu. Ngena utai ke gagah jugam aja. Nyadi tinduk sida malam nya endang sigi amat nadai mimpi nama. Nyadi kenu ku cherita dani pagi sida endang baka selama nyumpit tang sida tu begulai. Nyadi maya sida ke nyumpit kenu ku cherita sekali meh sida iya te tepeda ke burung ruai. Kita nemu kita burung ruai te terebai meruai nya. Baka ngetu ba sida dia. Sekali meh ruai nya meda sida iya. Nyau terebai baru ruai nya. Ruai tu siku ari jenis burung ke chukup siga. Iya nemu bau, nemu ngemau kitai enti dek salah angin baka baka babi tu nemu nyium bau dek. Enti dek salah angin dek sigi enda bulih iya. Tang ruai tu tadi ukai salah angin sigi meda sida iya. Ari nya kenu ku cherita ruai. Lalu terebai ngerari kediri ari sida iya. Tang enda jauh ruai nya lalu inggap. Inggap baru. Dia meh sida iya kenu ku cherita lalu nyubuk ruai nya kin. Nyadi maya sida ke nyubuk ruai nya belubah meh nya laban enggai nyadi belanda deh nyubuk ruai nya. Di nang sigi belubah. Sekali meh maya sida lipa nya ke nyubuk kin enda berasai jari iya ke bepegai ba kayu ba urat kayu maya ke memeripir bukit kayu ke meh mesai lengan amat tak techabut techabut nul iya bepegai tadi. Nya baru sida bisi ngasai ke utai ke nyelai. Nyadi sida bukai ke nyubuk enti meda meda ulah lipa nya kumbai sida sengaja nyabut nya. Tekenyit pelut leka mata anyat lutak enggau giang nya meda lipa nya tadi tak nyabut nyabut kayu ke kira nyumbung mesai lengan iya ke memit agi enda ibuh nya meda ba kinya dia meh sida tiga ka nguji angka amat utai gagah jugam nya nya pia deh ko. Nyadi sida tiga nya nguji kenu ko cherita nguji nyabut utai nya amat ah. Kurang lebih baka ngelipa nya ke mesai-mesai lengan ulih chabut sida iya. Nyadi pia mega enti bisi meda kayu kerepuk iya ke udah tumbang lama ba jalai sida ke nyubuk burung ruai enti tadi. Lalu dikahil sida enggau kaki nyadi kenu cerita tak terangkat lempung laban. Giang tu suba ke dudi, iya ke dulu nyubuk lipa, udah nya tangkan kanyat, tangkan kelutak. Giang laban ke dudi nyepi utai nya tak lempung, tak ketek ke jauh kin neh burung ruai ke disubuk sida lalu terebai nyau ninga utai ke nyu balat da bedarup ke baruh kin utai ke diketik ke Giang tadi. Sekali sida malik ngagai Giang ke belakang. Peda Giang nya ke ngetik ke kayu repuk ke ba jalai sida nya. Umbah iya pemesai kenu ko cherita. Apu Giang unga akih nama dek ngeragak nya neh uji enti enda ragak enda bisi ke dempa kitai tadi burung ruai. Pia deh ko Lipa tadi. Eh kapa burung ruai nya. Nguji ke utai ke beri dek semalam malam kemari. Sepik enta lempung asai nya nguji ngetik ke iya amat ga. Pia ku Giang. Nyadi Anyat enggau Lutak madah amat munyi ku akih Giang nya bisi nai insul meda kemari tak nadai sehari tu tak berasai enda nama dek enda berasai. Pia deh ko sida nanya Lipa. Nadai eh nadai berubah sepik aku. Pia deh ko Lipa. Eh bula dek. Kami ukai enda berati ke dek. Uji perati ke dek kayu ke endur dek pegai dek ke nyubok burung ruai nya. Ke mesai-mesai lengan ambih chabut dek. Pia deh ko. Anyat enggau lutak enta dek. Nyadi kenu ku cerita iya malik ngagai bekau sida ke nyubok tadi amat peda iya mayuh enda kayu ke mesai lengan nya. Kena chabut iya. Ukai sengaja entara endur lalu bepegai nya deh. Engka nya nung nginsit kena chabut enda berasai ba iya. Nya reti utai nya amat bisa gagah jugam kena sida. Nyadi kenu ku cherita sida empat tu bisi ngembuan gagah jugam. Ukai tulung jugam anang salah. Sida tu agi ka telih sida tu laban tu ukai tulung jugam. Sida ngena gagah jugam. Tang sida iya tegal, kering, sida tu ka telih. Bisi gagah deh. Nyadi punga kenu cherita laban ke enda diberi sida nya, ukai enda diberi punga enggai. Punga tadi ngelila ke sida iya. Untung amat meh kita kita sebuat. Pia deh ko. Punga amat manah bisa ga utai ke disebut akih lipa nya. Pia deh ko. Aku mai ku betundi. Neh enti deka kami magi aku magi dik pia ku Lipa ni enda ibuh meh aku ngelak ke kita pia deh ko kita bisi ngiring kitai pama meh ila aku tu enda ibuh nitih ke kita chukup meh pia deh ko. Punga nya tadi. Eeh unggal. Ila deh tusi deh kumbai deh rangka, kumbai deh enggai meri deh utai. Utai enti nitih ke enda sigi patut dibagi. Pia deh ko Lipa. Nadai ngawa unggal. Nyadi pegila kitai pulai kita kira udah bisi nasib, udah bulih utai ke beketo. Nyadi enggai ke nadai peda orang. Kitai pulai tu sehari tu nyumpit ngasa amat kitai. Utai kita nya udah bisi dipeda nyadi utai ke ulih kitai nyumpit debai kitai pulai ngambi ke bisi dipeda bala pindai kitai ke tinggal di rumah. Pia deh ko Punga bejako enggau sida empat iya. Nyadi amat sida nyumpit engka utai ke ulih. Kenu ku cherita, semina sida makai ni ke chukup empa aja. Nyadi utai lebih ari nya debai sida pulai. Kenu ku cherita. Nyadi hari siti sida tu lalu mulai kediri. Nyadi peninga sida tu pulai nyadi jam kitai pan nyau ga ngemai kitai pulai. Nya peda kita. Udah dibansi magang-magang utai ke kena kitai limpang. Nyadi peninga cherita. Pungga tauka cherita Anyut ba tusun kesemilan. Leka ka aku ditu nyadi tusun kesepuluh ditampung kitai baru pegila. Enti bisi hari lemai legi aku nyelepak angka cherita jentang enti selepak aku ditu. Ditampung aku baru enti bisi agi bisi agi peluang. Ti nadai peluang kira ke naka tu sehari tu. Nyadi pesan aku endang munyi ke ngelama tu minta kita subscribe ngagai Panggau Pengingat Channel tauka Dian Linang Channel ngambika kitai sama bela bekunsi ke semua cherita ke bisi dikenataika aku ngambika kitai bela ngingat bela becherita ulih ditusi ngagai bala anak uchu kitai ke dudi hari pengila lusa. Enti sida iya bisi YouTube manah ga enti sida ka ninga ke ba YouTube ngambika cherita beketo enda nyau deh. Enda abis. Enti enda digaga aku ba YouTube tauka gaga aku ba book aja, nyadi enti orang enda meli book nya iya nadai nemu cherita tu. Mayuh cherita kelia ke udah de pasuk bala sida wat lama bisi ba book cherita kelia nya. Tang cherita nya enti deh enda meli book nadai deh nemu cherita nya. Aaa semina aya kitai Tumas bisi ngenatai cherita wat lama cherita ke ba book nya. Ke dinga aku suba laban aku sigi siku ari orang ke minat ke rindu amat ninga pengingat tuai maya ke becerita nya aku endang sigi ninga uhh nya kebuah aku nyau nguji ngenatai ke pengingat tuai ngambi ka pengerindu aku nya datai sangkai ba utai ke juluk ati aku uhh nya kebuah aku ka nyau ngenatai ke cerita ke diatu. Nyadi nya aja meri besai terima kasih ngagai bala kita ke meruan duduk ba ruai aku. Nyadi arap ke kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja ari aku peninga. Terima kasih.